moje Makarsko more, neću te zaboravit moj. Kuća piju ja i srdele strane, u Bašku vodu da sretni smo mi. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. 23 godine povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuje ponudu proizvoda iz domaćeg kraja. Osim udruge Sunce koja već godinama provodi program Osobni asistent na prostoru čitave Makarske rivijere, zaživio je još jedan plemeniti projekt. Suradnja Makarskog crvenog križa i razvojne agencije Mara rezultirala je još jednim projektom koji će omogućiti kvalitetni život onima kojima je potrebna pomoć u njihovim kućanstvima. Pružam ti ruku, zaželi. Projekt je kojim se u iduće 2 godine financira 12 žena koje će biti na raspolaganju starijim i nemoćnim osobama na području Makarskog primorja. U prostoru gradske vijećnice ovaj projekt dobio i službenu potvrdu potpisivanjem ugovora s 12 djelatnica za potporu i podršku starijim osobama u nepovoljnom položaju. Pa da vam budem iskrena, očekivanja već znam što me čeka jer sam već to radila, pa nema nekih velikih očekivanja, a to vam je najvažnije kad uđete u nečiju kuću prihvatiti ljude koji žive svojim životom, svi smo mi živimo različito i trebate se prilagoditi onom životu koji je u toj kući. Vrijednost projekta je fen, ovo je odlično i mislim, ko je zadovoljan sa plaćom, ko nije, sa tim stvarima, u to ne ulazim. Ja sam radila sada kako sam prestala u Crvenom križu radi, ja sam nastavila moje korisnike posjećivati, radila sam volonterski. Jer nisam mogla ostaviti ljude da sa jednom navikom žive i da jedan put im se neko kaže ne može to više, nema toga. U društvu načelnika općine Tučepi Ante Čobrnića dogradonačelnik Dražen Nemčić istaknuo je ponos što je Makarska partner u ovom projektu koji je financiran iz sredstava Europskog socijalnog fonda koji je na državnoj razini težak oko 400 milijuna kuna. Uz Crveni križ velike zasluge u pripremi projekta imala je razvojna agencija Mara koja je do sada ostvarila niz projekata apliciranjem u europskim fondovima. Iako se ne radi o velikom infrastrukturnom projektu, a imamo jako puno takvih projekata, smatram da je ovaj projekt itekako razvojan, s obzirom da obuhvaća ljude, dakle ne samo žene, već i krajnje korisnike kojima će one pomagati. I evo, mogu stvarno reći da je ovo jedan od ljepših projekata i od dražih meni osobno projekata, bez obzira što se provodi diljem Lijepe naše i uistinu se nadam da će i nakon ove 2 godine provedbe se nastaviti s njim. Realizacijom ovog socijalnog programa posebno je bio zadovoljan prvi čovjek Makarskog crvenog križa. Evo jedna velika zahvala našoj Lidiji Vukadin Vranješ koja je ovaj projekt pripremila. Crveni križ, Gradsko društvo Makarska već od 2011. godine pokušava implementirati i kroz javne radove, nekoliko puta smo to i uspijevali i uz podršku kako lokalne zajednice ovdje u Makarskoj, tako i u 2 općine smo uspjeli. Dakle, međutim, to su bili sve počeci nečega što je rezultirala evo ovim danas, a to je da bude sustavno napravljen za pomoć ljudima koji su se našli u takvoj situaciji da su potrebni tuđe pomoći i da to bude kontinuirano. Dakle, imat ćemo sada program kroz ove 2 godine i evo još jednom zahvala i svim partnerima koji su prepoznali u našoj organizaciji
dobar oslonac i mogućnosti da ovako nešto se proširi, dakle kako i u gradu, tako i u općinama Makarskog primorja. Osim svečanog potpisivanja ugovora, Makarski Crveni križ i dalje nastavlja sa svojim djelovanjem u svrhu pomaganja svima kojima je pomoć potrebna. Prva akcija dobrovoljnog darivanja krvi u ovoj godini ponovno je privukla veliki broj Makarana koji su darivanjem tekućine koja život znači postali dio velike obitelji Crvenog križa. Dolaskom toplijih vremena i Makarska počinje sa uvodnim pripremama za dolazak turističke sezone. Makarska turistička zajednica u suradnji s turističkom zajednicom županije organizirala je edukaciju u hotelu Biokovo na kojoj su se naši sugrađani mogli upoznati s turističkim novitetima. Ovom prigodom održana je radionica engleskog jezika kojom je Barbara Marković prenijela nova znanja i vještine o tome kako koristiti alate u komunikaciji s gostima. Ovakve i slične edukacije izvrsna su platforma za početak ozbiljnijih priprema za sezonu kao i prijem prvih gostiju. Iz godine u godinu se stalno mijenjaju neka pravila i obveze, tako i ove godine dolazimo sa nekim novim stvarima šta treba biti pripremljeno. Ponavljamo ono šta je svake godine se događa, šta iznajmljivači moraju znati prilikom uopće registracije smještajnih jedinica i onda dakle šta još dodatno moraju implementirati unutar same smještajne jedinice. Znamo da je izašao GDPR, dakle da ne možete danas više tek tako lako niti fotografirati tu putovnicu vašega gosta, dakle da trebate prepisati podatke ili imati izvješeno GDPR da radite po pravilima. To su neke samo od stvari koje ćemo odraditi u toku edukacije. U sklopu ovih edukacija smo imali i radionicu na engleskom jeziku i to je bilo namijenjeno ne samo onima koji ne znaju engleski jezik, nego da im objasnimo i neku terminologiju unutar samoga sistema što se tiče rada sa platformama. Manje i više dosta iznajmljivača na ovome području, dakle naše županije radi sa određenim portalima. Postoji dosta nejasnoća po tim portalima jer i oni svake godine mijenjaju svoja pravila, dakle implementiraju neke nove stvari i na taj način mi svake godine pokušavamo olakšati. Osim korištenja interneta u turističke svrhe, prijema i registracije gostiju, mali iznajmljivači u ovom ciklusu edukacija mogli su naučiti i kako se istaknuti u moru konkurencije i time osigurati što veću popunjenost tijekom turističke sezone. Adaptacijom popularne priče i monografijom Podgorskog društva zaokružen je kulturni tjedan u gradu pod Biokovom. U organizaciji Gradske knjižnice Makarska prošlog je tjedna u dvorani Arte predstavljena dalmatinska adaptacija dobro poznate bajke Ježeva kućica. Ježincova škrapica naziv je slikovnice autorice Tonke Alujević koja je priču iz ovog slavnog dijela Branka Čopića smjestila u morsko okruženje. Splitska novinarka i spisateljica te velika zaljubljenica u more uspješno je ježa, lisicu, medu i vuka pretvorila u ježinca, hobotnicu, morskog medvjeda i murinu. A standardni hrvatski jezik u čakavštinu, čime je ova popularna bajka dobila novu, uspješnu dalmatinsku adaptaciju. U istom prostoru, samo nekoliko dana kasnije, održana je i promocija monografije Pomorsko-športsko-ribolovnog društva Kanjac autorice Vedrane Vele Puharić. U organizaciji Makarskog ogranka Matice Hrvatske predstavljena je knjiga Podgorske kalade 40 godina PŠRD Kanjac u kojoj je autorica sažela bogatu povijest iznimno uspješnog društva. Uz uvodnu riječ Žane Šulente, okupljenima su se obratili novinar Slobodne Dalmacije Šime Duvančić, Gordan Kačić iz Hrvatskog hidrografskog društva, Mario Vela, predsjednik PŠRD Kanjac, dok je u ime grada Makarska okupljene pozdravio dogradonačelnik Dražen Nemčić. U skladu s bogatom pokladnom tradicijom, preuzimanjem vlasti od strane Maškara, počeo je mandat u kojem nas čeka puno veselja, plesa i pjesme. Neka budu maškare, poručila je mala, ali odvažna, prerušena skupina koja je i ove godine odlučila stvari uzeti u svoje ruke. Makarskom gradonačelniku Juri Brkanu nije preostalo ništa drugo nego prepustiti vlast maškarama, koje će ovo pokladno razdoblje preuzeti sve gradske funkcije. Uz zvuk fanfara prvi čovjek grada svečano je dočekao predstavnike nove vlasti i predao općinske ključeve novom poglavaru kojeg je i ove godine utjelovio dr. Josip Marinović. Grada pridajemo gradske probleme, potkornjake, žicare, platna i sve ostalo našoj novoj gradskoj vlasti i maškarama da udovolje svim građankama i građanima.
Toliko od nas, evo vam, veselo. Uz mirnu predaju vlasti riječ je preuzeo novi gradski poglavar, koji je već u prvim minutama predstavio projekte koje će ostvariti za vrijeme svog boravka na ovoj važnoj funkciji. 30 ribarskih, 20 karnevala organizirat ćemo usred zime. Zato, dragi moji, da bi imali išta na računu u banki, učlanite se u jednoj ili drugoj stranki. Par godina staža u nekoj većoj stranki, možeš biti odmah direktor u stambenoj ili banki. Tako vam je, mili moji, u našem gradu, kažu oni da od onih drugih manje kradu. Nisu bili bolji ni oni šta u tita se kunu, podebljali i oni cifre na računu. Zato ćemo mi, kad srušimo ovu vlast, obećati cijelom svitu med i mliko, pa i mast. Od osejave neće ostati trunka, dobit će tu zemlju neka ružna čunka. Na platnu ćemo raditi samo pansione, bit će zgrada, a i tvornica za avione. Potaracat ćemo i livade, vrtle i masline, betonom ćemo prikrit plaže i starine. Do Vošćace će niknit 20.000 apartmana, bit ćemo najljepši grad cijeloga Mediterana. Prodat ćemo i ono malo što nam osta, i didavino i imanje, jer triba para dosta. Biće još više Hercegovaca pa i Vlaja, a mi ćemo samo lipo ladit jaja. Euriće, volim baš mi nešto milo, najbasi narode kako bilo. Najčistiji grad bit ćemo na svitu, kunemo se i Franji i Titu. A kad jednom padnemo sa vlasti, neće biti više ni meda ni masti. Biće bolje za godinu 200, grad lipši, a plaža čista. Na malo zemlje što nam poslije osta, za marihuanu i Juanita bit će dosta. Marihuani ćemo kao kumpire saditi, bez traja se poljoprivredom baviti. Uživat ćemo svakog blaga i niko neće biti manual. Uživajte, dragi moji lipi, jer život je maskenbal. Nakon primopredaje vlasti maškarama, pokladne aktivnosti nastavljaju se sve do 2. ožujka, kad će istog dana, prvo u jutarnjim satima, biti održan dječji karneval, a zatim i središnji zimski karneval koji će završiti koncertom Gustafa u gradskoj dvorani. Kontinuitet kulturnih druženja u Tučepskoj konobi nastavljen je gostovanjem karizmatičnog Bračanina. Uvodnim glazbenim brojem 0 pozitiva započela je posljednja u nizu kulturno-zabavnih večeri u popularnoj Tučepskoj konobi. Po dobrom starom običaju, uvodna riječ je pripala domaćinu Damiru Tomiću, nakon čega se svojim likom i djelom po 3. put u konobi Kus njega ukazao Ivica Jakšić Čokrić Puko, antifašistički borac protiv demokracije, turizma i Coca-Cole. Ovaj svestrani umjetnik, koji se okušao u svim poljima umjetnosti, ovom je prigodom promovirao svoju knjigu Papa Figo i Špilje u špilju. A da bi opravdao epitet svestranog umjetnika, postavio je i živopisnu izložbu skulptura Najebali moj galebe. I uvijek se rado odazivam na taj poziv. Ovaj put je poziv bio upućen s razloga uvijek pitan, ali to nema Damire niko ti doći, pa ti onda sad zoveš mene. A on nije, nego bila je odličan nastup, ovo je neka žena je tu bila napravila odlična, pa mi treba bolje, a ti to možeš. Dobro, probat ćemo. Ne znam koliko je to bilo bolje od prošlog nastupa, ali evo, ljudi su zadovoljni. Vidio sam ozarena lica, bez obzira na sve ovo što smo govorili. Pa, ideje dolaze uvijek iz okruženja. Ja sam, dakle, Boljanin, Bračanin, Dalmatinac i Hrvat. Ako nema dovoljno ideja za ove užase koje ja govorim u Bolu i u Braču Dalmaciji, Hrvatska se pobrine da ih ima dovoljno, da mogu od toga napraviti materijal za predstavu koja je uvijek zabavna, odnosno sarkastična, neki to zovu i humorom. S humorom se zajebano igrati jer humor mora biti pravi, a kad je pravi onda nije humor, onda je to sarkazam ili satira i tako. Već svojim prvim sekundama ovotjedni gost unio je zaraznu pozitivnu energiju kao i veliku količinu smijeha među okupljenu publiku koja je nakon opuštenog službenog dijela druženje nastavila do kasnih sati među zidovima konobe koja već 12 godina pruža autentičan doživljaj prepoznat od strane publike i brojnih gostiju koji su se rado odazvali pozivu domaćina Damira Tomića. Uz makarskog futsal prvoligaša koji je krenuo u drugi dio sezone, bliži se i nastavak sportskih zbivanja na zelenim travnjacima.
U susret na dolazećem proljetnom dijelu prvenstva dva nogometna kluba s Makarske rivijere odigrala su međusobni prijateljski susret u sklopu zimskih priprema. Trećeligaška Uranije iz Baške Vode skoknula je do obližnje Makarske, gdje ih je na gradskom sportskom centru dočekao Makarski Zmaj, koji ove godine pokušava izboriti ulazak u rangu u kojem se nalaze susjedi iz Baške Vode. Prijateljsko odmjeravanje snaga dva podbiokovska nogometna kluba i mi smo iskoristili kako bi saznali nešto više o odlascima, dolascima i ciljevima za nadolazeći dio sezone. Pa ovako, što se tiče dolazaka i odlazaka, ostali smo bez 3-4 igrača. Lemo se vratio u Brazil, Zor je napustio nogomet zbog nekih privatnih obaveza. Tomas je ne baš tako mlad otišao u Solin, to naš kapetan bivši, i tako da smo tu hendikepirani dosta, međutim imamo tu dva povratnika, Darka Tomaša i Jezdečića, koji su nakon malo podužih ozljeda se vratili i nadamo se da će upotpuniti ovu prazninu koja je nastala njihovim odlaskom. Uglavnom očekujem od ovog prvenstva, isto kao što smo jesenas, jedne kvalitetne utakmice. Mislim čak da možemo zadržati ovaj status na tablici koji imamo, ali opet ovisimo puno o ozljedama i o nekim drugim faktorima, tako da ne bi ti unaprijed ništa govoriti kakva su očekivanja, ali svakako ćemo nastojati igrati gledljiv nogomet i privući što više publike na teren. Upravo je nakon Uranije, s kojom je stekao trenersko ime, strateg Zmaja Ante Vidulin zasio na klupu Makarskog Zmaja. Pa bilo je, došli su nam biti sada samo dva igrača, Pjer Antunović i Petar Kljenak. Od početka prvenstva napustilo nas je 8 igrača. Ajmo reći da smo odlučili se ipak malo nekako tu križaljku složiti na način da se ostanu igrači koji su zbilja karakterni, koji su nam potrebni, i se prilagoditi ekipu da bude što više domaćih igrača. I ciljno smo krenuli, stvaramo momčad koja će u drugom dijelu, nadam se, izgleda puno bolje nego u prvom dijelu sa domaćim igračima. A koji je cilj u nastavku sezone? Pa cilj u nastavku sezone je ne odustati dokle god postoji šansa. U prvoj utakmici očekuje nas utakmica s Slogom iz Mravinaca, učinit ćemo sve da dobijemo tu utakmicu, da budemo što bolji i onda krenuti u lov za njima. Bravo, hvala. Iako je u ovom dijelu priprema rezultat u drugom planu, ovaj prijateljski susret po dosta neravnom terenu završio je pobjedom Zmaja 4:3 uz trenere koji su mogli vidjeti na koga računati u nastavku sezone. Najviše su profitirali gledatelji koji su kroz 90 minuta trajanja utakmice vidjeli čak 7 pogodaka. Nakon pobjede na teškom gostovanju kontra Futsal Dinama i reprezentativne pauze, Makarsko je novo vrijeme Apfel zaigralo i pred svojom publikom. Zagrebačka uspinjača, koja je u prvom dijelu prvenstva čak otkinula bod hrvatskom prvaku, ponovno je bila neugodan protivnik, ali samo jednim dijelom prvog poluvremena. Točno kada je trebalo, igrači Teja Strunje ubacili su brzinu više i sa čak 8 pogodaka ispratili goste na povratak u Metropolu. Kad je pitanje pobjednika već bilo riješeno, gosti su postigli još 2 gola i samo kozmetički uljepšali rezultat 8:3, kojim hrvatski prvak suvereno korača prema play-offu u kojem će novo vrijeme Apfel po prvi put braniti titulu prvaka Hrvatske. Poviše Makarske, pola sata dobrog hoda od morske obale, selo sa svojim preostalim stanovnicima odolilo je velikim novinama. Zašto vas zovu glavarom? Bio sam. Kada? 15 godina, prvi jugoslavenski. I uvijek ste čitav svoj život ovdje proveli u Šimićima? Šimićima uvijek. Niste bili nigdje u svijetu? Ne, ja sam bio u pohode u Ameriku i u Kanadu. Ali samo 6 mjeseci. Za kako u pohode? U pohode Čeran. Tamo imam 3 čeri. A čujem da ste vi glavni kuhar ovdje, u porodici. Vjerujete jedna. No. A sve fizičke radove obavlja žena. Je. Čime se vi bavite osim kuhanjem? Politikom. Šetnjom. I politikom. Sada šetnjom. I napravlja. Što? Napravlja. Kažete da goni grožđe i nade svašta načinja. I skale i napraviti sve. Sve on nade. Žena kaže da ste vi 56 godina u braku i da radi čitavo vrijeme za vas i da niste dali penziju. Dajte,
Što kažete? Ona radi, ona radi kao divija, da je pametna ne bi niko radila. Jer nije potrebno njoj niko raditi. Ali hoće. Zašto vi se ne preselite dole bliže moru, nego ostajete ovdje skoro u brdu? Ovo će do 10 godina biti kao Biokovo što je sad, prazno. Zašto onda se ne preselite dole, ima više svijeta? Nemam dole gdje se preseliti. Mislimo i radimo nešto da bi sagradili, ali nismo još sagradili. Ali ne za sebe? Pa ne za mene. I kad nas odnesu ovdje, onda mi se nećemo više vratiti ovdje. Ali ipak vi ne živite sasvim starinski, ja vidim da vi imate frižider i čuo sam da ste prvi u selu koji ste imali električni frižider. Je prvi. Radio aparat i električni frižider. Najprvi sam imao radio aparat i električni frižider. A odakle vam ove slike carske porodice? To sam ja kupio u Trstu 907. U Talijana ovako nosali bi. Pa onda uzeo i kad sam se vinčao, onda i prišio. Kad ste se vinčali? 911. Odakle ste vi donijeli tu blitvu? Bijakovi. Kada? Danas, jutro. A zašto je ne sadite tu odmah? Sad, samo da liti, ovo se sije liti. A sad se sadi u Primu. A kako je daleko to mjesto na Biokovom? Eno, Gorikara, vidite gdje je na glavica. I koliko vi trebate dok se popnete do gore? Koliko? Da. Otiđe na 3 sata, dođem gore na 5 sata. Ujutro? Ujutro? Ujutro, dakle, popodne. Ujutro. Pa dobro, a kad navečer legnete vi? Kada? Kome je volja. Otprilike? Otprilike. Kako legnem? Dragi moj, kolo 8 sati. A dižete se kad? A dižem se kad iđem u Bijakovu, kad se rasvani, 5 sati. I što vi sve kopate i sve radove radite u kući? Nisam sve radove radi, kopam ovako ovu malu sitnu rađu. A ko bere masline, smokve, grožđe? Berem ja, berem i nevista, berem i ko nađe, koga je? A jel kuhate? Kuva ide, kad sam doma kuvam, kad nisam doma onda kuva gospodar. Ko je gospodar? Gospodar mi je gazda. Muž? Da. Imate djece? Koliko ima djece? Da. 14 sam rodila, a nijema i živi nego 6. A 22 unučadi i praunučadi. A gdje su vam djeca vaša? Gdje su mi djeca? Sin je jedan u Splitu, su 2 djece i žena mu, a jedan je sin u Gani, a žena mu je u Splitu, su 2 djece. 2 muški. A koga imate u Kanadi? Ima u Kanadi oni 4 čeri. Čekaj, jesu li 4? Jesu 4. 4 čeri. 3 čeri u Kanadi, a jedna u Ameriku. A jedna ovdje to je. Koliko vam je godina? 80 godina. Je tačno to, ne krijete vi ništa. Kaj šta ću kriti? Dobro, znate, ima žena koje kriju godine. A šta ću ih kriti? Šta ću kriti godine? Jeste bolesni kad? Pa digo me, najveće me može i žijeda. Znate li, žijeda, kad to mu uvica usta peću, ako što go ne počne nis, manje žedni. A to nije bolest, to nije bolest. Nije, kako mene ne boli ništa. To ste vi onda zdrava? Pa biću, ko znade, kad mene boli, kosti mene bolu, noge mene bolu, ruka mene bolu, samo u noći padne život. A zašto vi ne napustite ovo pa ne idete bliže moru gdje se lakše živi i bolje? Ko bi živio do Likarac? A gori ovo ostavio. Voli ja ovo gori, nego ono dolje. Šta će mi tu? Ma dođu pa uzmu i vina, i rakije, i prošaka, i vina, i kumpira, izjeja sve što je mater utrudila.
i unući, i praunući, i svima baba daj. Neka vam da. A jesu i oni meni. I oni mene, brate, gledaju, ne treba gore, nego onako, ja ne mogu skazati ko mene špe gleda. Ja mislim da bi vi umrli da ne radite. Ja, pa ja ne bi mogla živjeti, ja vam kažem čisto, ni ja ne mogu.